Khovela thilung oi thlak bek chu tuemotan I hlu ani ti hria theni an la that thei be se wanga kalsan na tur signal kha ingai pe molo chuan atopa chuan I tur don tho tho lo tlin na thuru khi aum tak tak lo lo cham to hnuwa po be zel hene mai kan thil nei lo midang ten an nei si kan en chung chu kan hlim thei lo ma se kan thil nei midang ten an nei ve lo en na chang kan khwet hun huna kan hlim theiang yo fiat lo kha khuyang in lo la yo fiat pha zo kang yo fiat lo khuyang ai tlat chuan yo fiat lo pha zo kang mangai thei tu zon ain mi ten an mangai thei do na chan che zon kha poimo zok kam phe khok bun hian confession za sumre chu keng tel ti khira in bun moi lo chuan adang po moi ma se akhing bai tho tho nu pakara section lungphu ati ha dama wel ko ha na le tu ut lagatanga damde uhoina thabe ani ma se nu pa ni lo ka chuan a tho dan ain opposite dai min thu dik taka sei chuan akut achena sang ma se min na do da sei chuan akut chu chemi ravin ada khong tlatang in mangai train kha thiananga anum ziang thei chuan arokin an lain mangai ani ro vek pon an loin mangai tak tak ngai me ro dina talanyang mei chia chu an pi ret ma che hi an mani to ka an so san thei hun lai be kan zel mangai na lana ro chuan in thren po an lana chuang lo mi mangai tak tak chuan ni se idu anga a wang ni ravin ani na ang khan ipomang ma se mangai let to chuan ani na ang anga rang ravin idu anga turin ain siam ram lek nge bokang me chetam jok chu mi pa angin an ma ni chowin avor to kan thim be thei do khovela in pom har be chu min ngai poi mo ve thin tu ten ena ta ma min ngai to lo ti pom hi ni abul tron na hi tu manan siam tha thei to lo wa ma se a top da ne ro kan du da nangin kan top ti ka thei vek thung